Iyi ni radio ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Nongeye kubasuhuza muri kumwe na Venuste Nshimiyimana mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 i Kigali, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19.22. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Umuryango w'iterambere ry'ibihugu byo mu karere ka Afrika y'Amajyepfo SADC wafashe umwanzuro wo kuvana ingabo zawo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. This extraordinary summit. Iyi nama idasanzwe ya SADC ifashe umwanzuro ukomeye wo kuvana ubutumwa bwacu mu burasirazuba bwa Kongo. Tugomba kwihutisha ishyirwa mu ngiro ry'imyanzuro yafatiwe mu nama ihuriweho yahuje SADC na EAC. Perezida wa Zimbabwe Emmerson Dambuzo Mnangagwa uyobora SADC muri iki gihe. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump arasaba imishyikirano na Iran kuri programu yayo ya nucleaire. Mu Burundi abagore bavuye mu byabo mu ntara za Bujumbura na Rumonge kubera ihindagurika ry'ibihe barasaba leta kubabonera aho batuye hakwiye. Ikaze mu makuru y'iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi rya Amerika. Ni kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Nawe babwiraga mu ngingo nkuru umuryango w'iterambere ry'ibihugu byo mu karere ka Afrika y'Amajyepfo SADC wafashe icyemezo cyo kuvana ingabo zawo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu ni umwe mu myanzuro yavuye mu nama idasanzwe yahuje kuri uyu wa kane abategetsi b'ibihugu yakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga. Inama yitabiriwe na Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Temistokle Mutijima. Ni inama yitabiriwe n'abategetsi bahagarariye ibihugu 15 kuri 16 bihuriye mu muryango SADC. Igihugu cya Komore nicyo kitaserukiwe muri iyi nama. Ba Perezida Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Hakainde Hichilema wa Zambia, Duma Gideon Boka wa Botswana, Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo, Andry Rajoelina wa Madagascar, Daniel Francisco Chapo wa Mozambique na Nangolo Mbumba wa Namibia nibo bakuru b'ibihugu bitabiriye inama. Ni mu gihe ibihugu bya Lesotho, Eswatini, Malawi, ibirwa bya Maurice na Angola byo byaserukiwe n'abategetsi bo ku rwego rwa ba minisitiri, naho ibirwa bya Seychelles byo biserukirwa na ambasaderi w'iki gihugu muri Afrika y'Epfo Claude Moller. Umwanzuro wa 10 mwigera muri 19 yemejwe n'aba bategetsi ni ugaruka ku kurangiza ubutumwa bwa SADC muri Kongo Samidi Arasi. Agaruka kuri uyu mwanzuro, Perezida Emmerson Mnangagwa uyoboye SADC yagize ati: This extraordinary summit. Iyi nama idasanzwe ya SADC ifashe umwanzuro ukomeye wo kuvana ubutumwa bwacu mu burasirazuba bwa Kongo. Tugomba kwihutisha ishyirwa mu ngiro ry'imyanzuro yafatiwe mu nama ihuriweho yahuje SADC na EAC. Iyo irimo guhuza ibiganiro byo kugarura amahoro bya Rwanda n'ibya Nairobi. Hakabamo kandi ko ibiganiro ariyo nzira nyamukuru izageza abaturage ba Kongo ku mahoro arambye. Mu gihe ubutumwa bwacu bwinjiye mu cyiciro cyo gucurwa, turahamagarira ko hakomeza ubufatanye mu gufasha icyurwa mu ituze ry'abasirikare bacu bose n'ibikoresho byacu byose. Iyi nama kandi yanzuye ko umuryango wa SADC ugitsimbaraye ku bushake bwawo bwo gukemura amakimbirane mu burasirazuba bwa Kongo, bityo kuzakomeza gushyigikira imigambi igamije amahoro arambye n'umutekano muri iki gice cya Kongo hagendewe ku masezerano yo gutabarana y'ibihugu binyamuryango bya SADC yo mu 2003. Abakuru b'ibihugu binyamuryango bya SADC muri iyi nama bongeye gushimangira ko bazakomeza gushyigikira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kurengera ubwigenge, ubusugire, ubutavogerwa bw'imipaka yayo, amahoro n'umutekano birama ndetse n'iterambere ryayo. Bashimangiye kandi ko hakenewe igisubizo kivuye mu nzira za politiki na diplomasi kandi kigizwemo uruhare n'impande zose zirebwa n'iyi ntambara kugira ngo amahoro, umutekano n'ituze bigaruke mu burasirazuba bwa Kongo. Ingabo zari mu butumwa bw'umuryango SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Samidi Arasi zoherejwe muri iki gihugu mu kwa 12 kwa 2023. Byari mu rwego rwo gufasha leta ya Kongo nk'umunyamuryango wa SADC kugarukana amahoro n'umutekano mu ntambara ihanganyemo n'umutwe wa M23.
mu kwa mbere k'uyu mwaka igihugu cya Afurika y'Epfo cyatakarije abasirikare 14 muri iyi ntambara. Benshi muri aba bari aboherejwe muri ubu butumwa bwa SAMIDRC, ariko harimo na babiri bari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro bwa Loni muri Kongo. Igihugu cya Malawi nacyo cyahatakarije abasirikare 3 bari mu butumwa bwa SADC muri Kongo. Abategetsi ntibatomora ingano y'abasirikare bose bari bagize SAMIDRC, barimo naboherejwe na Tanzania, ariko abenshi bari ab'Afurika y'Epfo babarirwa mu basirikare 1000. Umwanzuro wo gusoza ubutumwa bwa SADC muri Kongo uje mu gihe muri Afurika y'Epfo akamo k'abasaba ko ingabo z'iki gihugu zikiri muri Kongo zacyurwa gakomeza kwiyongera. Amakuru avuga ko izi ngabo zafungiwe mu kigo cyazo Igoma n'abarwanyi b'umutwe wa M23. Kuva mu kwa mbere k'uyu mwaka ku muvuduko udasanzwe, umutwe wa M23 ukomeje kwigarurira byinshi mu bice by'akarere k'uburasirazuba bwa Kongo gakize ku mabuye y'agaciro, birimo n'imijyi ya Goma na Bukavu, imirwa mikuru y'intara za Kivu ya ruguru n'Epfo. Iyi nama y'abakuru b'ibihugu bya SADC ibaye nyuma y'umunsi umwe igihugu cya Angola nk'umuhuza gitangaje ko ibiganiro bigamije amahoro hagati ya leta ya Kongo n'inyeshyamba za M23 zivugwaho gufashwa n'u Rwanda bizatangira mu cyumweru gitaha. Ibiro bya perezida wa Angola kuri uyu wa gatatu byari byatangaje ko ibiganiro hagati ya guverinoma ya Kongo n'inyeshyamba za M23 bizatangira ku wa gatatu w'icyumweru gitaha bikabera i Rwanda. Iri tangazo rya Perezidansi ya Angola ryaje rikurikira inama yari yahuje ba Perezida Joao Lourenço wa Angola na Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo wari waranze kuganira na M23 nk'uko byasabwaga n'u Rwanda. Mu itangazo washyize ahagaragara kuri uyu wa kane, umutwe wa M23 wagaragaje ko wishimiye ibi biganiro by'imbonankubone na leta ya Kongo, nyamara usaba itsinda ry'abahuza ko basaba Perezida Tshisekedi kugaragaza ubushake mu ruhame nta guca ku ruhande ko yemera kuganira nawo. M23 kandi yasabye umuhuza gutumira abarebwa n'ibi biganiro ku mugaragaro bakanamenyesha ibizagenderwaho, kuko kugeza ubu uwo mutwe uvuga ko utarabona ubutumire buhamagara mu biganiro uretse itangazo ryashyizwe ku ipaji ya Facebook ya Perezidansi ya Angola. Raporo y'impuguke za Loni ivuga ko u Rwanda rugifite abasirikare 4,000 mu burasirazuba bwa Kongo, aho bafasha M23 mu ntambara z'inyeshyamba zihanganyemo n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC nabo bafatanya. U Rwanda ariko ibyo rurabihakana. Urakoze Themistocle Mutijima. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahamagariye abarundi baba mu mahanga kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Umwe mu bitabiriye iyo mpuruza ni Alphonse Nahimana utuye mu gihugu cya Canada, washinze ishyirahamwe ryitwa NCDP, Niragira Community Development Project, rifasha abanyagihugu guhinga kijyambere bongera umusaruro. Ishyirahamwe rimaze gushinga imizi mu ntara zigera ku 8 z'igihugu. Navuganye na Engineer Agronome Mark Ndayimirije, umuvugizi w'iryo shyirahamwe NCDP, atangira ambwira amavu n'amavuko yaryo. Iryo shyirahamwe NCDP ryashinzwe n'umuntu yitwa Nahimana Alphonse, akaba asanzwe aba muri Toronto muri Canada. Yarishinze muri 2015, ubu akaba ariko ryababa imyaka 10 rishinzwe. Rero ubu yakurikiye icyumviro cy'umukuru w'igihugu yaje kubagendera muri Canada avuga ati garuka muteze imbere ho mwasize uruzogi. Rero nawe yaciye aza gushinga iryo shyirahamwe avuga ati rero hamwe navuka nasigura uruzogi mbere ko nagize imana ngatera imbere, nta kuntu nogaruka gufasha bamwe bene wacu nakura mbona. Niho rero yaciye ashinga iryo shyirahamwe rya NCDP akoresheje izina rya segekuruza wiwe. Hama barundi rero benshi bagiye baraboneka ko ariko arakora, rero baciye baza baravuga bati natwe turashaka gukora nkuko natwe twabonye mukora iwanyu. Ubu rero harageze ama NCDP ashika mu ntara nka 7-8. Rero usanga zimwe zitwa amazina atandukanye zitwa nka NCDP Ndibatira Igitega, hariho NCDP Nahayo, amazina atandukanye. Umwe wese bivanye n'iyo avuka acaza arashira kwirindi zina ryiwe. Kugira ngo abatwumva basobanukirwe neza n'iri shyirahamwe ryanyu, mu bikorwa mushyira imbere iyo mwigisha abantu guhinga no kongera umusaruro, bahinga bate, bahinga iki? Mu bikorwa dushira imbere harimo kwigisha abarimyi kwihingurira umwavu w'ikirundi bakoresheje ibyo bita ibyatsi bitandukanye mugabo birimo ivyunyunyu igiterwa kiba gikeneye, na cyane cyane tukaraba yuko dufise ivyunyunyu byitwa NPK, ni kuvuga azote, phosphore, potassium, ni kuvuga ni ivyunyunyu bikuru igiterwa kiba gikeneye. Aho rero kubera umwavu ari nkenerwa kugira umuntu ashobore kwimbura, ibyo wese twarabishize imbere cyane kugira ngo naho yokoresha umwavu w'ikizungu, ariko umwavu w'ikizungu ari nk'umwambiro ube muke cyane kugira ngo isi yimbuke umwanya munini. Hanyuma turabigisha rero n'ibijanye no kugwiza imivyaro y'ibitoki, na cyane cyane bitanga umusaruro.
haba nk'ubumara amasenga, ibisahira, bya rubone, hama tukaca rero uwo mwavu rero barawushira ku biharagi no ku bigori hamwe no ku biraya, kuko turaba na cyane cyane biterwa bitumwa bironderwa cyane ku isoko kugira ngo n'aba banywanyi bo ma koperative nabo bashobore kuronka ibyo bafungura bongeye baronke n'ibyo basarurira isoko. None se wambwiraga yuko muri mu ntara zitandukanye, tuvuge hari Muramvya, hari Ngozi, hari Makamba, hari Ruyigi, hari Bururi, hari na Muramvya nyirizina, birumvikana kubera ko niho byatangiriye. Iyo muhitamo intara mushingamo iyindi koperative, muyihitamo mukurikije ibyera cyane muri iyo ntara cyangwa se mufata n'ibyera ahandi mukabaho mu bijyana? No kuvuga ibyo dukora tumaze kubikorera i Muramvya barabishize ku ngurukana bumenyi, abarundi benshi barabibona nko ku ma YouTube. Hanyuma abantu rero bava mu ntara zitandukanye bonyene baca bavuga bati natwe, bakaturondera bakavuga ati natwe turashaka bijya bintu mwakoze hariya muze kuturabira isi y'iwacu ibyo ibiterwa bisanzwe bihakunda. Nimba ari mu ntara y'Imbo, no kuvuga yuko naho duca tugerageza kuraba, turi kumwe n'abahinga batandukanye bagerageza kwiga isi iyo muri ako karere bakoranye n'abarimyi bo muri ako karere, bati hakunda ibi. Tugeze mu ahantu mu intara y'Imbo naho duti harakunda ibitoki cyane, turabishira kw'ingufu. Arahane naho tubona yuko hakunda ibitunguru, ukuvuga wa mwavu turaheza naho tukawushira imbere mu gutera ibitunguru bizozana umusaruro. Ukuvuga umwavu w'ikirundi tubigisha, umwavu hariho hose, naho biravana n'ibyatsi by'ubwoko kanaka twasanze, dushaka tugerageza gukoresha ibyo kugira ngo bishobore kuzana bya byonyonyo bikenewe. Ibitahari naho tukagerageza kubyongereza turavye ibihari canke ibyo dushobora kuzanamwo kugira ngo uwo mwavu tuhe akanovera gakwiye. None se mbwira Engineer Marc Ndayimirije, kuva iyi NCDP yatangira hashize imyaka 10 mwigisha abanyagihugu guhinga no kongera umusaruro, murabona umusaruro wariyongereye ku kihe kigero ku buryo mwavuga muti ababikoze bashoboye kwihaza basagurira amasoko ku buryo n'inzara ntaho yamenera? Kuva aho tubitanguriye uravye nk'imirima yabo kubona isigaye isa, hariho abantu n'umwavu w'ikizungu uwe batakibona yuko ari ingorane kuri bo. Nuravye n'ibigori baba bafise, abarimyi turabona yuko umwimbu washoboye kwiyongera ku bice birenga 60% meme na 70%. Marc Ndayimirije, umuvugizi wa NCDP mu gihugu cy'u Burundi, ndagushimiye cyane kubw'akakanyuhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze. Ikiganiro c'abakenyezi, aho abagore bavuga ubuzima bwabo n'imibereho yabo n'ingene bafasha imiryango yabo nuko biteza imbere ubwabo. Ikiganiro c'abakenyezi ni ku Ijwi ry'Amerika. Mu Burundi abagore bavuye mu byabo mu ntara za Bujumbura na Rumonge kubera ihindagurika ry'ibihe barasaba leta kubabonera aho batura hakwiye. Bamwe bavuga ko kubera kuba ahantu hameze nko ku gasozi bahabonera isanganya zirimo guhohoterwa n'abagabo. Ni inkuru Ijwi ry'Amerika bateguriye yifashishije inshuti zayo mu Burundi, muragizwaho na Thierry Vendayishimiye. Umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri kuramura ntiyajya rero usanga umugabo atangiye kujya hanze ko niyo kuyangarira ikira misi uguma mubwira ngo abana cyabizana ikibazo kacibizana mubano mubi mu nzu hagati umugore n'umugabo. Aba ni bamwe mu bakenyezi bari mu miryango leta yakuye mu bimbi ibajana mu ntara ya Cibitoke bavuga ko bagifise ibibazo biharije mu ngo. Abakunzi b'Ijwi ry'Amerika habashitse muri site Gateri batubwira ko iyo site yubakishije amahema, imiryango yahawe uburaro bivanye n'igitigiri c'abayigize. Ku byerekeye imiterere y'ayo mazu y'amahema, hari abafise izipima metero kwadarato 3, abandi zisununuye gato ku buryo hovamwe ibyumba by'uburaro bw'abana n'ababyeyi. Ibyo byumba bitandukanywa n'ihema ribigaburamo hagati. Iryo naryo uri nyuma yaryo ushobora kubona ibyo gitwa ko rikingiriye. Ari naco gituma aba bakenyezi bavuga ko kubaka ingo ziramara ikibazo. Urabona umugabo n'umugore ntimushobora gukora amabanga yabubatse
naka ariko arabona ivyo muri ko murakora canke umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri ko murakora ntihagera rero usanga umugabo atangiye kuja hanze ko niyo kuyangarira kira misi uguma umubwira ngo abana cabizana ikibazo kacibizana mubano mubi mu nzu hagati y'umugore n'umugabo abo bakanyura bona ntibiborohera twebwe turanasaze ihema wihindukize natse ndi hajya ndakumva none wumva baryama gute barakwiye uburaro bukwiye erega umubiri uragoye araraba kugena ari buhindukire mu bana akabona biragoye akararaba nkaze w'umutama akazi turahangikanye akabona ukuntu ari muhindukize umugore bikanga atagenda hanze bikandurikamo yangeso y'ubusurasutsi. Aba bakenyezi bisanga bariko barahohoterwa nabo bubakanye kubera ubu bukene bw'uburaro. Umwe mu bimuwe bakugwa muri site Gisagara Ininahazwe Ninete, umukenyezi akiri muto w'abana batatu avuga ingene umugabo adasubira kwitaho gutanga ibitunga umuryango. Noshobora kumuwima iminsi 2-3 ngo akwihanganire. Niyo rero mpacatangura kukwimirasi. Ngo wowe kuransabirasi je ivyo ndagusaba ukabinyima. Umubano utangura guba nabi, umugore nawe ucujyahe. Kuri twebwe rero tutarana ronka n'ukuntu tutangura kurondera cyabitugora. Ivyo biruko mu gihe atamikoro bafise kuko atamatongo bararonswa yo kurimamwo kuko nayo bakuwemwo babojijwe kuyasubiramwo. Manirama Jacqueline n'uyundi mukenyezi akiri muto yomowe n'imyuzurira muri Kinyinya ya kabiri muri zone Gatumba. Wasigura ko n'ubworozi bw'ibitungwa bito bito yahora akora bwahagaze ku kubura ikibanza cabwo. Kubera ahantu ari hato urashaka kugura inkoko kubera zitisanzura aho ziba kandi zafite no zitembera nyene hagutse ukazusanga zanapfuye. Ushobora kuzishira ngaho impande y'umuri aho azubakiye wamurira ukazimera nabi ushaka kugira ingorane. Nk'akarero nk'urya mu mavu yaha yararanguye inkoko kwa gatatu aranguye inkoko 5 ushaka kwa gatatu nkubu hamaze gupfa 2 kubera zitisanzura aho zirara. Muri rusanga abakenyezi bari mu bakogwa ko n'ingaruka mbi zivuye kwihindagurika ry'ibihe kuruta abagabo. Bivugwa na Renilde Masunzu arongoye ishirahamwe ry'abakenyezi igishinze gukingira ibidukikije mu Burundi AFEB mu mpfunyapfunyo. Umukenyezi ajejwe ivyo vyose bizana gufasha umuryango. Nshaka kuvuga ko ari warima habaye uruzuba canke umwuzurira w'inzuzi urumva homberamo. Habaye ivyo vy'imyuzurira turavye nka Tanganyika ngene vyagenze murabona abantu barataye izabo baragenda kurondera ahantu hatatwawe. Ivyo vyose bituma umukenyezi agwa kutwana twiwe akabura nica bagaburira. Kukaba nkako abakenyezi bahuye n'isenyagurika ry'umusozi ku mutumba wa Gabaniro muri komine ya Muhuta mu ntara ya Rumonge mu kwezi kwa 4 k'umwaka uheze bavuganye n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika bavuga ko batarasubira kuronka mikoro kugira ngo bigwaneko. Ni mu gihe nabo leta yari yabanje kubirabegeranirije ku mashure y'imyuga yo mu Gitaza. Inyuma y'ikiringo gito yabahaye amafaranga y'amezi 3 yo gukota amazu. Kuvyerekeye imibereho yabo nyezina abakenyezi bavuga ko bahora bifashisha amafaranga baziganya mu bivuye mu ndimiro. Muri kino gihe batagira aho barima basigura ko atamikoro kugira ngo bashobore gusanasana imiryango yabo. Kapitoline Nibigira ari mu bahuye n'ibyago by'isenyagurika ry'umusozi ku mutumba Gabaniro akaba yari mwishira hamwe ryo kuziganya no kuguranana kuri uwo mutumba. Ntituriyunga twabiretse uko kubera twaraziganya tugiye gusoroma imyimba tukashora amateke umuceri tukimbura tukavuga ati tugende kuziganya twashoye umuceri ntawo tukura tuwushora nuko nyene twarabihagaritse. Ico dusaba nuko nyene hoza nk'umuntu adufasha twongera tugasubira mu mashira hamwe twarimwo kare kugira dusubire twiyungunganye nkuko twatumeze kare. Abahinga mu gukingira ibidukikije bavuga ko igwirirana ry'abantu riri mu bibangamira ibidukikije. Urakoze Thierry Vendayishimiye. Kuva kuri uyu wa gatanu igihugu cya Canada gifite Minisitiri w'Intebe mushya Mark Carney watowe n'ishyaka riharanira ukishyura ukizana ari ku butegetsi yasimbuye Justin Trudeau wari umaze imyaka 9 ku butegetsi. Mark Carney w'imyaka 59 agiye kuyobora Canada mu bihe bitoroheye icyo gihugu kubera igitutu gikomeje gushyirwaho na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe Donald Trump watangaje ko igihugu cye kizongera amahoro n'amatagisi ku bicuruzwa biva muri Canada. Mugenzi wacu Edi Rwema yavuganye na Joseph Hakizimana umunyakanada ufite inkomoko mu Rwanda wigeze no kwiyamamariza umwanya mu nteko ishinga amategeko ya Canada mu ntara ya Quebec n'uwo mu ishyaka NDP ritavuga rumwe n'ubutegetsi. Mbere yuko Premier Ministre Trudeau urimo gusohoka
haza igitutu cy'uko agomba kwegura. Hari ibintu byinshi bimaze guhinduka cyane cyane nk'amatora ya Trump yabaye muri Amerika, ku buryo muri Canada na politiki yaho yarahindutse muri iminsi itambutse. Byatumye abantu twese aba muri opposition hatitawe ku mashyaka cyangwa n'ibindi, abanyakanada dusa naho twagiye hamwe tuvuga ururimi rumwe kugira ngo tubashe kuba twareba uko twitwara muri iki kibazo cyatewe na gahunda ya Trump. Byatumye rero n'uyu premier ministre mushyashya twabonye asa naho afite succès ikomeye cyane y'abanyakanada benshi. Ni nkaho ibyadutandukanyaga twabishyize ku ruhande kugira ngo turebe uko twanyura muri iki kibazo, ku buryo rero n'umuyobozi wacu w'ishyaka ryacu nawe yamuhaye amafelicitation. Ubwo ni ukureba ibigiye kuza gukurikira muri iyi minsi mu rwego rwa politiki. Amatora rusange muri icyo gihugu yari ateganijwe mu kwezi kwa 10 uyu mwaka, ariko hari amakuru avugwa ko ayo matora ashobora kuba na mbere. Mubona ayo matora kuri mwebwe ashobora kuzaba nka ryari? Nje ku giti cyanjye ntabwo nabasha kumenya ari ryari, ariko abasesenguzi benshi ndetse n'abantu bo muri iri shyaka riri ku butegetsi bigaragara ko amatora ashobora kuba vuba. Hano bagira icyo bita gutangiza kampanye. Abakurikirana politiki hafi berekana ko, ndetse n'amakuru agera ku bantu batandukanye berekana ko mu mpera z'ukwezi kwa 3 mu ntangiriro z'ukwa 4 kwiyamamaza bishobora gutangira. Ni ukuvuga ngo ushobora gusanga mu mpera z'ukwezi kwa 4 cyangwa mu ntangiriro z'ukwa 5 aribwo tubanye indi guverinoma nshyashya. Ariko icyo nababwira ni uko ahangaha uko politiki ikorwa, buri shyaka ubu ngubu baba konservateri, abaliberale ndetse n'ishyaka ryacu ubu yose aba yaramaze kubona abakandida babiteguye. Ni ukuvuga ngo nibatangiza kwiyamamaza ahantu hose usanga ibintu byose byaramaze gutegurwa, kuko baba barabiteguye mbere cyane, ku buryo igihe cyose bayatangiriza abantu babiteguye guhita bajya mu kwiyamamaza. Bwana Joseph Hakizimana, ubushize mu 2019 wagerageje kwiyamamaza, ese muri uyu mwaka waba ufite intego zo kwiyamamaza? Niyamamaza mu 2019 ni ishyaka ryaje kunshaka bitewe n'ibyo mbamo n'ibyo nkora na valeur z'ishyaka. N'ubu ngubu barashatse, turimo kubikoraho. Ndumva hari amahirwe menshi yuko nshobora kwiyamamaza bigeze kure. Ikindi wakomojeho nuko muri iyi minsi igihugu cya Canada kiri mu bibazo bikomeye cyane n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho President Trump yanavuze ko yifuza ko icyo gihugu cyanyu cyaba leta ya 51 za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari ibijyanye n'urugamba mu bijyanye n'iby'ubucuruzi, aho Trump yifuza kongera amahoro ku bicuruzwa biva mu gihugu cya Canada. Ese aho ngaho mu banyakanada ibyo byakiriwe gute? Abanyakanada nabo bavuze ko biteguye kwihimura kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urabona ibintu bigana he mu bijyanye n'imibanire y'ibi bihugu? Ese Makani urabona hari icyo ashobora guhindura kugira ngo acubye uwo mwuka mubi uri hagati y'ibihugu byombi? Nicyo twizera ko muri iki gihe gitagiye gufata ubutegetsi ashobora gutuma acubya uwo mwuka mubi. Ariko ni ibintu bihangayikishije abanyakanada benshi ndetse n'abanyamerika benshi. Gusa nk'uko nabivugaga mu kanya, guverinoma yacu mu by'ukuri yakoze uko ishoboye. Natwe bo muri opposition twashyigikiye cyane uburyo yitwaye mu kibazo. Ikibazo cy'ubutegetsi bushyashya buri muri Amerika buyobowe na Perezida Trump ni ikibazo kitoroheye isi. Bigaragara ko nyine byahungabanyije ntabwo ari Canada gusa, hari Mexique, hari ibihugu bya OTAN n'ibindi. Ubona ko nta muntu uzi aho amaherezo yabyo, ariko buri gihugu kimwe n'umuntu agomba kwitegura ikibi gishoboka hose. Ni ukuvuga ukitegura uvuga uti ibintu bigenze nabi kurusha uko nabitekerezaga nabyitwaramo gute. Nibyo rero Canada iri gukora na resizo mezire zishobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku banyamerika. Gusa turizera ko uyu mugabo mushyashya Macron ntabwo ari umunyapolitiki, ariko ni umuntu ufite quand même reputation nziza, amateka meza. Turatekereza ko dukurikije uko tubona Trump n'ibindi ashobora kugira ikintu astabiliza muri iyi minsi. Ariko umuntu nyine uyobora iki gihugu cya Amerika ntabwo ari umuntu ushobora kumenya ngo wamwitegura gutyo, kuko ahinduka umunota ku wundi. Turi kwitegura, abanyakanada turakomeye. Twatangiye no mu ngo zacu gutangira kureba uko tubyitwaramo buhoro buhoro, kandi turizera ko bizarangira neza. Joseph Hakizimana wigeze kwiyamamariza umwanya w'ubudepite mu ntara ya Quebec muri Canada, yavuganaga na mugenzi wacu
Edi Rwema. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump arasaba imishyikirano na Iran kuri porogaramu yayo ya nucleaire, bikubiye mu ibaruwa yandikiye umuyobozi w'ikirenga wayo Ayatollah Ali Khamenei mu cyumweru gishize. Ibihugu byombi bimaze imyaka irenga 45 birebana. Ayingwe Toma Kamirindi. Perezida Trump yohereje uru rwandiko ku itariki ya 5 y'uku kwezi kwa 3, yarunyujije kuri guverinoma ya Emirat z'Abarabu Zunze Ubumwe EAU mu magambo ahinnye y'igifaransa. Umujyanama wa perezida wa EAU mu bya diplomasi Anwar Gargash yarushyikirije minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Irani Abbas Araghchi kuri uyu wa 3. Perezida Trump yari yatangaje ku mugaragaro koko yanditse iyi baruwa mu kiganiro yagiranye na televiziyo Fox Business Network yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu cyumweru gishize. Nabandikiye ibaruwa mbabwira nti ndizera ko muzemera kujya mu mishyikirano. Impamvu nuko bigeze aho dukoresha ingufu za gisirikare byababera ishyano ribi cyane. Abbas Araghchi yahoze mu ntumwa za Irani zakoze imishyikirano n'ibihugu 6 by'ibihangange ari byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa, Ubudage, Uburusiya n'Ubushinwa. Imishyikirano yavuyemo amasezerano yo mu bihumbi 2015. Mu bihumbi 2018 President Trump ubwo yari muri manda ye ya mbere yakuye Amerika muri aya masezerano. Biri mu byateye Ayatollah Khamenei gutangaza ko adashobora kwizera Amerika. Bityo mu kiganiro yari yagiye guha abanyeshuri ba kaminuza y'i Teherani kuri uyu wa 3, yateye utwatsi icyifuzo cya President Trump cyo gusubira mu mishyikirano mishya. None se ko tuzi ko batubahiriza amasezerano, imishyikirano imaze iki? Kuyisaba ni ukuyobya uburari gusa. Irani ntiyiteguye gushyikirana. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yandikiye umukuru w'ikirenga wa Irani mu gihe yategetse ko Amerika ishyira kuri Irani igitutu gikomeye mu rwego rwo hejuru. Bityo kuri uyu wa 4 Amerika imaze gufatira ibihano minisitiri wa peteroli wa Irani Mohsen Paknejad, sosiyete z'ubucuruzi zitandukanye n'amato atwara peteroli bya Irani. Ibi bihano biri mu rwego rw'iteka President Trump yasinye mu kwezi kwa 2 gushize. Ashyiraho ingamba zo gukumira inzira zose Iran ishobora kunyuramo kugira ngo igere ku ntwaro za kirimbuzi, bombe atomique mu gifaransa, n'ibikorwa bya Iran byatuma igira igihagararo, icyubahiro n'igitinyiro mu mahanga. Iri teka ritegeka minisitiri w'imari gushyira ibihano biremereye cyane kuri Irani na minisitiri w'ubutabera gukora nkete ku bantu cyangwa amatsinda y'abantu bakoreshwa na Irani muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika imbere no kubashyikiriza ubutabera. Muri iri teka President Trump yanzura agira ati, sinshobora kwihanganira ko Irani itunga intwaro za kirimbuzi. Ntituzemera kandi ko ikomeza guha imari iterabwoba, by'umwihariko iterabwoba ku nyungu za Leta Zunze Ubumwe. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yacanye umubano ushingiye kuri za ambasade na Irani kuva mu 1979. Byaturutse ku gitero abanyeshuri ba kaminuza zo muri Teherani bari abayoboke b'ingoma y'aba Ayatollah bari bamaze guhirika umwami w'abami Mohammed Reza Pahlavi bagabye kuri ambasade ya Amerika, barayigarurira, bafata bugwate abadiplomate bose b'abanyamerika, babamaranye iminsi 444. Usibye guca umubano, hariho n'igihe ingabo z'ibihugu byombi zikozanyaho. Urugero, mu kwezi kwa 10 1983 ibisasu bya kabutindi byaturikiye mu bigo bya gisirikare byari bicumbikiye ingabo z'amahoro za Amerika i Beirut muri Libani, bihitana abasirikare 241 b'abanyamerika. Nyuma yaho gato ibindi byaturikiye ku kigo cy'Abafaransa byica abasirikare 58 b'Abafaransa aho nyine i Beirut muri Libani. Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubufaransa batangaje ko ari Irani yari inyuma y'ibi bitero byombi. Mu kwezi kwa 4 1988 Amerika na Irani barwanye icyiswe intambara y'amato atwara peteroli mu kigobe cya Hormuz no mu kigobe cy'Abapersi.
naho mu kwezi kwa karindwi 1988 ubwato bw'intambara bw'abanyamerika bwahanuye indege ya gisivili ya Irani yari irimo yerekeza i Dubai, yari irimo abantu 290 bose barapfuye. Urakoze Toma Kamirindi. Ni hano dusoreje aya makuru y'Iwanyu mu Ntara, mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda gushigashira umuco karande n'ururimi gakondo. Dore umugani uyu munsi: umugore mwiza asegura inkokora, inkoko zikarinda zibika. Umunsi